Forsætisráðherra segir að með litakóðunarkerfi sé ekki verið að slaka á eftirliti á landamærum eða opna landið og það sama gildi erlend bólusetningavottorð. Varfærin skref verði tekin hér eftir sem hingað til. Lögreglan telur sig hafa undir höndum morðvopni sem notað var til þess að ráða Armando Bekiri af dögum. Óttast var að menn tengdir fórnarlambinu sem voru handteknir í gær hefði í hyggju að leita hefnda. Mjög hefur dregið úr jarðskjálftavirkni við Fagradalsfjall og segir jarðeðlisfræðingur að hrynunni sé mögulega að ljúka. Líkur á eldgosi hafa minnkað til muna. Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, er í vanda eftir uppkomst brot á sóttvarnareglum þegar hún hélt upp á 60-sammæli sitt. Hún biðst afsökunar og segist ekki hafa þekkt regluna nógu vel. Ókeypis hárblásarar, sængurver og vegglampar stóðu mývetningum til boða þegar munir úr gamla hótel Gíg voru boðnir án endurgjalds. Til stendur að breyta hótelin í gestastofu fyrir Vatnajökuls þjóðgarð. Gott kvöld. Forsætisráðherra segir að ekki sé verið að opna landamærin upp á gátt með því að viðurkenna erlend bólusetningavottorð og taka upp litakóðunarkerfi. Aðeins verði tekin varfærin skref, litakóðunarkerfið taki einmitt mið af ástandinu í öðrum Evrópulöndum. Stjórnvöld hafa ákveðið að taka gild vottorðum bólusetningu við COVID-19 sem á vottorðum fyrri COVID-sýkingu óháð uppruna á landamærum Íslands. Einnig hefur verið tilkynnt að tilstandi að taka upp litakóðunarkerfi 1. maí sem byggt er á korti sóttvarnastofnunar Evrópu sem raðar löndum í litaflokka eftir fjölda smita á hverja 100.000 íbúða. Litun ræður því síðan hvort fólk frá viðkomandi landi fær að koma hingað og þá hvaða reglur gilda. Forsætisráðherra segir ekki sé verið að lofa opnum landamæra fram í tímann. Staðreyndin er sú að það er auðvitað ekkert búið að lofa neinum opnum landamæra. Það sem stendur til að gera er að taka tillit til stöðunar í hverju landi fyrir sig og ef við bara horfum á það hvernig hún er núna og segjum að hún væri svo sama 1. maí, þá væri fyrirkomulag fyrir alla sem hingað koma algjörlega óbreytt, þar að segja tvöföld skimun og sóttkví. Þannig að litakóðunarkerfi snýst fyrst og fremst það að leggja mat á það hvaðan fólk er að koma. Og ef, segjum það nú að flest lönd Evrópu færist nú yfir á grænt svona eftir því sem vindur, sumrinu vindur fram, þá held ég að flestum þykki það eðlilegt að það sitt ekki tillit til þess hvernig faraldurinn er að þróast bæði hér á landi og annars staðar í heiminum. Hins vegar þurfa að skoða vandlega ef mismunandi staða er innan sama lands og eins hvernig meta eigi hvort fólk sé að koma frá öruggulandi eða hafi einungis millilend í því. Varfærin skref verði stígin. Og þetta eru úrlausnarefni sem er verið að vinna í fram að þessari dagsetningu. En ég ítreka það eins og staðan er núna, þá horfum við á Evrópu og hún er appísinugul og rauð sem þýðir það í þessu kerfi að fólk er að skila hér í neikvæðu PCR-prófi og fara í tvöfalda skimun og sóttkví, hvort sem það væri með eða án litakóðunarkerfis í raun og veru. Katrín segir skilja áhyggjur fólks enda höfum við fengið að kynnast því hvað eitt smit getur gert. Ferðaþjónustan fagnaði því þegar greint var frá því að litakóðunarkerfi tæki gildi 1. maí og fagnaði því að óvissu hefur eitt sem skipti máli fyrir sölu og markaðsmál. Það við legið fyrir frá upphafi að litakóðunarkerfi snýst að taka mið af faraldrinum stöðu hans hér heima og erlendis. Þannig að hafi fólk haldið að litakóðunarkerfið á landamærum snúist að opna hér alla dyr og hér streymi fólk inn, þá er það einhver mikill misskilningur. Þetta snýst einmitt það að kerfi sem við höfum haft að landamærum verði viðhaldið gagnvart öllum löndum nema þeim grænu í raun og veru og þeir sem koma frá grænu löndum þeir þurfa að eiga síður að framvísa neikvæðum PCR-prófum og gangast undir skimun. Ýmsir hafa áhyggjur af því að opnun landamæranna eða þær breytingar sem fyrirhugaðar eru geti orðið til þess að smit hér innanlands aukist eða þeim fjölgi og að sá góði árangur sem náðst hefur glatist. Við heyrðum í nokkrum vegfarendum í dag. Hvaða skoðun hafið á því að sé svona verið að slaka á eða breyta fyrirkomulaginu á landamærunum? Mér finnst bara alveg fráleitt. Ég tel að ríkisstjórnin sé bara ganga erinda hótelegenda og stór ferðaþjónustu aðila. Ég er bara mjög ósammála því. Mér finnst við að njóta þess að vera hérna
eins og þetta komið, ekki vera að bæta á áhættuna. Það er nóg samt. As far as I know, they will only let the people in that are vaccinated for sure, so I don't see the problem really. Mér líst vel að þessi ákvörðun. Það er bara sóttvarnalæknir sem tekur ákvörðun um það. Ég er bara algjörlega á móti þessu. Mér finnst fólki í landinu búin að leggja það mikið á sig að það er bara hreinlega að leyfa fjöldanum að ráða og bara setja það í atkvæðagreiðslu. Hvenær heldurðu að það væri svona ráð að fara að rýnka? Ekki fyrir en eftir að við búum með 50% bólusetningu. Fyrsta lagi finnst mér. Að opna landamærin. Ég er ekki á móti. Ég er ekki búin að kynna mér það almennilega en ég er ekki... Ég held að þeir gera þetta almennilega, þeir sem að stjórna hér. Heru, ég held að séu bara til bóta fyrir allt og alla og reyna að koma að þjófélagunar stað aftur. Það séu besta mál. Mér líst ekkert neitt rosalega vel á það. Ég hefði vilja geyma það aðeins. Hversu? Bara til að við höfum það betra. Ég með langar ekkert endilega að fara aftur í einhver aðra bylgju og eitthvað. Maður er auðvitað hræddur við það. Já, mér líst bara mjög vel á það fyrst, en svo náttúrulega verður maður pínu hræddur að það sé einhverjir með falsað vottorð það að það sé búnir í bólusetningu. En ég meina við einhvers staðar þurfum að byrja. Á Suðurnesjum, ég bý þar, 25% atvinnuleysi og ég svona veit að ef flugvöllurinn fer aftur í gang þá breytist þetta atvinnu ástand sem í gangi á Suðurnesjum. Þannig þetta svolítið spurning atvinnu tækifæri eða öryggi. Þórólfur Guðnason sóttvarnalækni segir mögulegt að enska afbrigði koronaveirunnar sé úti í samfélaginu eftir að smit greindust með 2 vikna millibili. Hann vonast til þess að í lok næstu viku skýrist hvort að AstraZeneca bóluefni valdi blóðtap eða blæðingum. Konur undir 50 virðast verið mestri hættu. COVID-smit sem greindist í fyrradag er að breska afbrigðinu og er það rakið til starfsmanns hótelsins Ion. Á annað 100 manns er í sóttkví vegna smitsins, þar af ríflega 50 starfs með Landspítalans. Sóttvarnalæknir segir að smitrakningu sé í stórum dráttum lokið. Það er ekki hægt að rekja þetta smit til einhver ákveðina einstaklinga, en hins vegar sýnir raðgreining á veirunni að þetta er mjög svipuð veira og greindist í þeim sem að voru í hópsmiti hérna fyrir 2 vikum síðan. En meira vitum við ekki, við vitum ekki hver tengslin eru eða hvernig þetta hefur borist á milli. Það er nú oft þannig að hlutin eru ekki alveg þekktir og liggja ekki alveg ljósir fyrir. Smiti geti því tengst hópsmitinu fyrir 2 vikum og veiran sé mögulega úti í samfélaginu. Þetta þýðir það að það eru möguleikar á því að veiran sé það úti í samfélaginu, já. Sem kunnugt er hefur verið gert hlé á bólusetningu með bóluefni frá AstraZeneca vegna möguleika á að efni geti valdið blóðtappa og blæðingum. Rannsókn stendur nú yfir í Danmörku, Svíþjóð og Noregi á því hvort tengsl séu þarna á milli. Þórólfur segir að beðið sé niðurstaðna þeirra rannsókna og þær verið væntanlega lagðar til grundvallar ákvörðunar framhaldið. Ég býst við því að allavega þurfum við bara að sjá hverja þær eru og meta það síðan hvort að það passi við okkur en við höfum fullan hug á því að reyna að skilgreina vel þann hóp sem er ekki áhætt að fá þessar aukaverkanir og nota þetta bóluefni því það er mjög virkt í að koma í veg fyrir COVID-19 og við verðum að reyna að gera allt sem við getum til að koma okkur út úr því ástandi. Þórólfur vonast til að niðurstaðan liggi fyrir lok næstu viku. Hann segir að svo virði sem konur undir 50 séu líklegastar til að fá þessar aukaverkanir en bendir á að mun fleiri konur en karlar hafi verið bólusettar með AstraZeneca bóluefninu. Það virðist vera aukin áhætta í þessum hópi hjá konum yngri en 50 og þannig að við þurfum bara að taka það með inn í okkar útreikninga og okkar áhættumat og það virðast ekki aðrir hafa orðir fyrir þessum aukaverkunum eða þessum verkunum og þannig að ég held að við ættum að reyna að svona sníða þetta betur að þessum hópi. Flest öll Evrópulönd að Norðurlöndunum undan skildum eru byrjuð að bólusetja á ný með bóluefni AstraZeneca. Þetta á meðal annars við Þýskaland, Spán, Ítalíu, Frakkland og stjórnvöld í síðastnefnda landinu ætla þó aðeins að gefa þeim bóluefnið sem eru orðnir 55 ára
þar sem aðeins ungt fólk hafi fengið blóðtappa eftir bólusetningu. Löndin svo Búlgaría, Portúgal, Pólland og Eystrasaltslöndin hafa einnig ákveðið að hefja bólusetningar með AstraZeneca bóluefninu. Norðurlöndin ætla hins vegar að bíða fram í næstu viku þegar að frekari rannsóknir hafa verið gerðar á tengslum bóluefnisins við blóðtappa. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu telur sig hafa fundið skotvopnið sem notað var til þess að ráða Armand og Betsy Raibana. Grunur lék á að þeir sem handteknir voru í aðgerðum lögreglu gærmorgun hefðu ætlað að hefna fyrir morðið. Fjórir voru handteknir og húsleit gerð á 6 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og á Suðurnesjum í gærmorgun í tengslu við morðið í Rauðagerði. Samkvæmt heimildu fréttastofu voru mennirnir tengdir Armand og Bekiri og var óttast að þeir hefðu í hyggju að hefna hans. Það er eitt af því sem höfum verið að skoða í gegnum þetta mál og höfum upplýsingar að það gæti verið hætta á því. Og við höfum svo sem skoðað það samhliða málinu sem til rannsóknar þarna við Rauðagerði. Við teljum það ekki vera eftir að hafa skoðað máli frekar og meðal annars eftir þess aðgerðir í gær. Lagt var hald á muni og var mönnunum sleppt eftir yfirheyrslur í gær. Þá upplýsti lögreglan nú síðdegis að hún teldi sig hafa komist yfir morðvopnið. Byssan fannst á fyrri stigum rannsóknarinnar og samkvæmt heimildum fréttastofu höfðu þeir sem áttu aðild að morðinu reynt að losa sig við hana út í náttúrunni. Með henni hafði Armand verið skotinn 9 sinnum í höfuð og búk. Margir vill ekki upplýsa hvar vopni fannst. Það hafa þó ekki fundist við húsleit. Við höfum alltaf talið að við okkur vera með það í höndunum en þurftum fá staðfestingu á því sem að við fengum í gær. Fengum þá bráðabirðarniðurstöðu frá sérfræðingum sem að tóku vopni til skoðunar og niðurstaðan er að það má þetta að þarna séum vopni að ræða sem að nota við þennan verknað þarna við Rauðagerði. Fjórir eru í haldi sem stendur. Héraðsdómur hafnaði á miðvikudaginn kröfu lögreglunar áframhaldandi gæsluvarðhald yfir einu sakborninga. En Landsréttur hefur snúið þeim úrskurði við og hann því enn í haldi. Börnum í Fossvogsskóla verður frá og með þriðjudeginum kennt í Korpuskóla í Grafarvogi. Ítrekað hefur fundist mygla og sveppagró í húsnæði Fossvogsskóla og tilkynnt hefur verið veikindi 40 barna vegna þessa. 11 km er á milli skólan en Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkuborgar, segir að engin betri kostur hafi verið í stöðinni. Hann segir að húsgögn og annar búnaður verði hreinsaður og síðan fluttur í Korpuskóla og að skólabíll flytji börnin á milli. Óvíst er hversu lengi þessi ráðstöfun varir en frekari athugun á Fossvogsskóla hefst á mánudaginn. Mjög hefur dregið úr skjálftavirkni við Fagradalsfjall á Reykjanesskaga og benda gögn til þess að mjög hafi hægt á kvikuflæði. Líkur á eldgosi hafa minnkað til muna. Þótt yfir 500 skjálftar hafa mælst við Fagradalsfjall frá miðnætti hefur dregið mjög úr virknin upp á síkastið. Skjálftarnir eru bæði færri og veikari. Nýjar gervihnattamyndir styðja það sem vísindamenn hafa talið, að mjög hafi hægst á kvikuflæðinu og að kvika sé jafnvel tekin að storkna í kvikuganginum. Mögulega er þessum kafla bara að ljúka. Ég myndi nú efast að þetta sé búið, en það virðist vera þessum kafla sé að ljúka, án þess að við getum fullyrt en svona það lítur allt út fyrir það. Og þar af leiðandi rýkur og gosi fara minnkandi með deginum? Já, ég myndi segja það. Það er svona, ég hef ekki vona að gosi alveg á næstunni með hvernig þróunin er núna. En það er ekki þar með sagt að jörð sem er öllu hætt að skjálfa. Upp úr klukkan 4 í nótt hófst jarðskjálftar hreina við Reykjanestá. Þar sem mælst hafa rúmlega 100 skjálftar, sá stærsti 3,7 stærð og fannst hann vel í Grindavík. Sko, þetta er nú frekar hefðbundin skjálftar hreina við Reykjanestá. Við náttúrulega getum ekkit sagt það hvort hún er tryggur eða virkninni við Faradalsfjall eða hvort hún hefur bara farið að stað því hún var að fara að stað hvort þið er. En öllum líkindum hefur hún nú verið tryggur en þetta er mjög hefðbundin virkni á svipuðum slóðum og við sjáum endurteknar hreinur. Og ekkert sem bendir til að þetta sé endilega kvikutengt, allavega ekki eins og staðan í núna. Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, braut sóttvarnalög þegar hún hélt upp á 60-sammæli sitt í febrúar. Fleiri komu þá saman til kvöldverðar en heimilt var samkvæmt þeim reglum sem þá giltu. Solberg hefur beðist afsökunar og segist ekki hafa gert sér grein fyrir að þetta hafi verið brot á reglum. Erna Solberg fór á samt fjölskyldu sinni til skíðabæjarins Jæló fyrir tæpum mánuði til að halda upp á 60-sammæli sitt. Fyrst komu 13 saman á veitingastað en Solberg var ekki þar á meðal. Daginn eftir var afmælisfagnaðurinn sjálfur í leiguíbúð, þar komu 14 saman að borða sushi, þar á meðal Solberg. Á þessum tíma máttu hámark 10 koma saman í Noregi.
Norska ríkisútvarpið greindi fyrst frá málinu í gær. Hvis þetta er straffbart, hvis þetta gir bøter, så vil jeg selvfølgelig bidra til at vi alle betaler for det som vi har gjort feil. Solberg sagðist jafnframt búast við að lögreglan myndi fella sinn dóm framhaldið en hún hefur þegar hafið rannsókn. Solberg bar fyrir sig að hún hefði ekki litið á fagnaðin í leiguíbúðinni sem samkomu, en sagðist skilja að fólk væri reitt og sárt. Ég kann ekki gjöra annað en að sé, þetta beklaga ég, fyrir ég veldig leið með fyrir að þetta har skjedd. Men, og ég vil ekki heller finna på noen unnskyldningar for hvorfor det. Kanskje det sånn at jeg har trodd jeg kunne reglene, og derfor ikke sjekket det, og derfor har det ikke blitt godt nok. Þetta þykir gagnrýnendum illskiljanlegt þar sem Solberg tók sjálf virkan þátt í að setja þessar reglur. Andstæðingar jafnt sem samstarfsmenn hafa gagnrýnt brotið. Þetta er noe som ikke skulle ha skjedd, og det er klart at vi som lager reglene, og vi som snakker veldig mye om hvor viktig det er følge reglene, vi må være ekstra påpasselig med å gjøre det selv. Þá hefur áhyggjum verið lýst yfir því að fólk telji að engin ástæða sé fyrir það að hlýða sóttvarnarreglum, fyrst forsætisráðherrann gerir það ekki. Hreiðar Már Sigurðsson og Magnús Guðmundsson, fyrrverandi stjórnendur hjá Kaupþingi, voru í dag sakfelldir í landsrétti í svokölluðu CLN-máli. Sigurður Einarsson, fyrrverandi stjórnarformaður bankans, var hins vegar sýknaður. Hreiðari Má og Magnúsi var ekki gerð refsing vegna þess að þeir höfðu áður hlotið þungarefsingar í öðrum málum. Með þessu staðfesti landsréttu dóm héraðsdóms. Þetta er síðasta hrunmálið fyrir íslenskum dómstólum og jafnframt eitt það stærsta. Það snerist rúmlega 70 milljarða króna lán Kaupþings til nokkurra félaga í viðskiptum með svokölluð lánshæfistengd skuldabréf. Fulltrúar Bandaríkjanna og Kína skiptust á föstum skotum í upphafi tveggja daga fundar í Alaska í gærkvöld. Bandaríkjamenn segja netárás í Kínverja og aðgerðir í Hong Kong ógna jafnvægi heimsins en Kínverjar segja að Bandaríkjamenn eigi ekki að skipta sér af þeirra málum. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna og utanríkismálastjóri kínverska kommúnistaflokksins leiddu viðræðunefndir landa sinna. Þetta er fyrsti leiðtogafundur ríkjanna frá því að Joe Biden tók við forsetaembættinu og hófst hann á fundi sem var opinn fjölmiðlum. Yfirleitt hafa þeir fundir formlegt og kurteislegt yfirbragð, en í þetta sinn skutu fulltrúar beggja þjóða nokkuð fast. We'll also discuss our deep concerns with actions by China, including in Xinjiang, Hong Kong, Taiwan, cyber attacks on the United States, economic coercion toward our allies. Each of these actions threaten the rules-based order that maintains global stability. 我现在讲一句，你们 没有资格在中国的面前说你们从实力的地位出发同中国谈话。如果你们要跟我们好好的打交道，那么我们就相互尊重，打交道。 Kínverjar mótmæltu því líka þegar senda átti fulltrúa fjölmiðla út þar sem þeir höfðu fengið að tala minna en Bandaríkjamenn. Þetta væri ekki vott fjölmiðlafrelsi. Samband Kínverja og Bandaríkjamanna var heldur styrkt í forsetatíð Donalds Trump. Joe Biden hefur síðan hann tók við reglulega gagnrýnt aðgerðir Kínastjórnar sem hún hefur litið á sem afskipti af innanríkismálum. Þessum fundi sem líkur í kvöld er þó ætlað að vera upphafið að betri samskiptum milli ríkjanna. Nýjar tillögur að stefnu Íslands í málefnum norðurslóða voru afhentar í dag. Nefnd skipu fulltrúum allarflokk á þingi vann tillögurnar fyrir stefna var mörkuð fyrir 10 árum. Í tillögunum er meðal annars gert ráð fyrir að sjálfbær þróun sé höfð að leiðarljósi, dregið verði úr notkun jarðefna eldsneytis og hringborði norðurslóða verði sköpuð umgjörð til framtíðar. Efla á Akureyri sem miðstöð norðurslóða á Íslandi og sporna gegn áhrifum loftslagsbreytinga. Við sjáum það sérstaklega á norðurslóðum þar sem að ísinn bráðnar hraðar og hitinn hækkar meira heldur en annars staðar í heiminum. Og þess vegna er þetta að hafa svona mikil áhrif á okkur sem hér búum á norðurslóðum. Á sama hátt þá er alltaf sjálfbærni megin þema í okkar áherslu, ekki síst þegar kemur á norðurslóðum. Ekki bara umhverfislega, heldur líka efnahagslega og félagslega. Við þurfum líka að muna að hér býr fólk og við þurfum að lifa á þessu svæði og þess vegna leggjum við mikið upp úr atvinnulífinu, sjálfbæri nýtingu auðlinda og að við lifum í sátt og samlyndi við umhverfið okkar.
Rúmbotnar, hárblásarar og handklæði voru meðal muna sem íbúðar í Skútustaðarreppi fengu að hirða úr gamla hótel Gígí í síðustu viku. Til stendur að breyta hótelinu í gestastofu fyrir Vatnajökulsþjóðgarð. Það var handagangur í öskunni á hótel Gígí í Mývatnssveit þegar almenningi gafst kostur á að hirða muni úr hótelinu. Jú, var að vona að ég sagði sængur var eitthvað. Ertu búin að finna eitthvað sem er líst vel á þetta? Já, ég fann hérna bara ágætis handklæði og svo þetta hérna sem er algjör þarfaþing. Þetta eru 100 pokar af svona stórum spötipokum. Já, fyrir rjóman? Fyrir rjóma og krem og alls konar svona bakstuslega. Ríkið festi nýverið kaup á Hótel Gíg þar sem áformað er að setja upp aðstöðu fyrir starfstöð Vatnajökulsþjóðgarðar á Norðurlandi sem og aðrar stofnanir. Undirbúningur hefur staðið yfir nokkurt skeið og skrifuðu fulltrúar frá Vatnajökulsþjóðgarði, þekkingarneti Þingeyinga og Skútustaðarreppi undir samninginn í vikunni. Takk fyrir það. Það er einnig varða samkomulagi á milli okkar og fyrir eiganda að við myndum koma svona ýmsum húsbúnaði bara í hringrásarhagkerfi Mývatnssveitar og við höfum verið að vinna með það. En síðan í dag þá er svona opin dagur endurnýtingar þar sem við erum að gefa sveitungum kost á að koma hérna og nýta það sem að út af stendur. Meðal muna sem hættir að hirða hérna í dag eru þessi rjómaspruttu hylki, 50 stykki og handryksu og ég er auðvitað sem að fara bara með þetta heim. Já, ég kom bara, ég er endur með þetta að hjálpa gistihúsreigenda á Húsavík. Ég veit ekki hvort ég held á þessum lampa með mér út, fyrst ég komin hingað. Hvar ætlar að nýta þennan stól? Hafa hann ekki bílskútum bara. Gott að tilla sig niður. Já, félagi Óðinn alltaf með handryksu og heim til Akureyrar. Og skulum við vita hvernig viðrar á Mývetninga og aðra landsmenn. Suðvestan 8-13 metrar á sekúnd á morgun. Skúrir að slitu jél vestanlands eftir hádegi annars þurft. Kólnar í veðri. Vaxandi suðlæg átt seinni partinn og hlýnar aftur. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Kvennalandslið Íslands í handbolta tapaði fyrsta leik sínum í forkeppni heimsmeistaramótsins í Norður Makedóníu í dag. Liðið mæti Grikklandi á morgun og Litháen á sunnudag og getur enn komist áfram. Áfrýjunardómstóll HSI hefur ákveðið að leikur Stjörnunnar og KA Þórs í úrvalsdeild kvenna í handbolta verði leikinn aftur, en eitt mark Stjörnunnar var ekki talið í leiknum. Framkvæmdastjóri KA er ósáttur. Við höfum tilkynnt HSI það að við munum leita rétt á okkar. Og stórleikir eru á dagskránni í áttaliðu úrslitum meistaradeildarinnar. Evrópumeistarar Bayern München mæta liðinu sem þeir unnu í úrslitaleiknum í fyrra, PSG. Helstu að til fréttan eikvöld. Forsætisráðherra segir að með litakóðunarkerfi sé ekki verið að slaka á eftirliti á landamærum eða opna landið og það sama gildum erlend bólusetningavottorð. Varfærin skref verði tekin hér eftir sem hinga til. Lögregla telur sig hafa undir höndum morðvopnið sem notað var til þess að ráða Armand og Betsiræ af dögum. Óttast var að menn tengdir fórnarlambinu sem voru handteknir í gær hefði í hyggja að leita hefnda. Mjög hefur dregið úr jarðskjálftavirkni við Fagradalsfjall og segir jarðeðlisfræðingur að hrinunni sé mögulega ljúka. Líkur og eldgosi hafa minnkað til muna. Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, er í vanda eftir uppkomst brot á sóttvarnareglum þegar hún hélt upp á 60-sammæli sitt. Hún biðst afsökunar og segist ekki að þekkt regluna nógu vel. Næstu fréttir klukkan 10 kvöld í útvarpinu, vefurinn uppfærður allan sólarhringinn. Í lokin þá minnum við á úrslita viðureignin Gettu betur sem verður í beinni útsendingu hér á eftir. Þar takast á nemendur í Kvennaskólanum í Reykjavík og Verslunarskóla Íslands. Njótið helgarinnar og verðið sæl.